Ассаламу алейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазылушыларым. Біліп жүрем, жазылыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұрады ма? Подписаться деп тұрады осы видеоның астында, сіз подписаться деген кнопканы бастаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымда қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер әрине барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Егер сізде каналыңыз болса, контроллер бот деген, сізге отложенный пост қылдыруға болады. Сағат 7-ге, таңғы 8-ге, таңғы 9-ға деген сияқты. Лайк пен вот ол Telegram-ның ресми боты, ал қалғандары ол басқа адамдар шығарады, яғни басқа разработчиктер. Бот для прикрепления лайков к сообщению дейді, сообщение лайк, опрос создать етуге болады, арқарай кете береді, яғни. Бірақ сонда да интернетте іздеп көріңіздер, боты для каналов деп, яғни боты для Telegram каналов, Telegram боты деп іздей беріңіздер. Түрлі-түрлі боттар көресіз, сіз осыны уақыт өте келе бәрін түсініп кетесіздер. Міне осылай интернетке жаза берсеңіз, Telegram боты деп сізге шығады. Бірнеше сайтқа кіріңіз, ақтарыңыз, былай айтқанда қопарыңыз, қорықпаңыз, үйреніңіз. Достар, егер сіз Telegram туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист, сол жерде Telegram видео сабақтар деген бар міне үстіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады, оннан 5-6-аудан асады себебі. Әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине өзіңізге керектілерін қарайсыздар, барлығын қарау міндетті емес.